Okay, so disclaimer guys, no. So this video is for only education purpose. I never encourage people to unlock stolen phone. The unlocking is just only for personal device. No copyright video or audio is used in this video. Thank you guys. Okay, so share ko sa inyo to guys, no. So ngayong araw guys, meron tayo ditong phone device guys, no. So itong phone device na to guys ay Oppo A17K. So ito guys yung likod niya guys, no. So yung issue guys ng phone device nito guys ay meron siyang password guys, no. Yan. So na-try na rin natin guys, hulaan guys yung password nito guys, pero hindi talaga natin matsambahan guys, no. So ginawa natin ng paraan guys, nag-hard reset tayo, pero bago natin siya ma-hard reset guys ay naghingi pa rin siya guys ng password guys, no. Yan, kaya hindi natin basta-basta guys ma-hard reset ito, kasi nga bago natin i-hard reset ito ay hinihingi guys yung password guys ng phone device nito guys, no. Yan. So ang gagawin natin dito guys ay, dahil wala na tayong choice or paraan dito guys, meron pa namang dito guys, no. Kaso lang medyo mahirap ipakita guys, kasi pwede tayong ma-violation guys, no. So ang gagawin natin dito guys, gagamit tayo dito guys ng software natin guys, no, na tools guys, para ma-unlock natin guys yung phone device nito guys, no, na nakalimutan guys yung password na ito guys. Yan. So ito guys, kahit din na natin siguro ito guys i-test point guys, no. Subukan natin guys, kahit din natin test point. So kapag hindi siya madala guys sa hold guys na volume up and down guys, ay try natin guys i-test point ito guys, no. Yan. So ang gagawin natin dito guys, i-off muna natin guys yung phone device nito. Yan. So power off natin. So dito pala guys ay kailangan natin dito guys ng connector natin guys, no. So dahil guys ito guys ay micro, gagamit tayo dito guys ng micro guys na connector natin guys, no. At gagamit rin tayo dito guys ng software natin. Yan. So yan guys yung software natin guys, no. So gagamitan natin yan siya guys. So simulan natin guys, no. So una natin gagawin guys ay salpak muna tayo guys ng natin, connector guys, no. So saksak muna tayo guys sa port niya. Yan. Tapos ay magano tayo dito guys sa natin, software natin. So punta tayo dito guys sa software natin guys, no. Yan. So dapat guys alam nyo guys yung nyo guys, no, yung exact model guys ng phone device nyo guys, bago nyo guys isa lang ito guys dito guys sa software natin guys, no. So sa akin guys ay alam ko naman to guys, no. So try natin Oppo A17. Okay. Yan. So yan siya guys, no. Oppo A17K. So ito guys yung CPH2471 nito guys, no. Yung exact model nito guys. Oppo A17K CPH2471 guys. Yan. So simulan natin. So pakita natin guys. Yan. So try natin dito guys, mag tayo. Preloader tayo guys. So try natin ito guys, Oppo Realme version 1 na ito. Subukan natin guys, no. So ang gagawin natin dito guys ay focus natin guys. So ang gagawin natin dito guys ay i-hold natin guys yung volume up and down guys. So pagsabayin lang natin bago natin guys i-connect guys yung connector natin guys, no. So try natin guys. So try natin dito guys ay try muna natin guys yung guys, no. Factory reset muna tayo, subukan natin. So antayin lang natin guys, no. So try natin guys ulit guys. So gagamit tayo dito guys ng volume up and down guys. So pagsabayin natin. Yan. Sabay saksak guys ng connector natin. Yan. Subukan natin guys kapag mag-running guys yung program natin. Yan. So makita nyo guys, no. Yan. So kapag hindi siya magra-run guys yung program natin guys sa volume down, so subukan natin guys yung dalawa guys na volume up and down guys. Yan. So ayan siya guys, no. So erasing user data guys, okay na yan siya guys. Yan. So pwede na natin siyang tanggalin guys, no. So pakita natin sa inyo guys. So lagay muna natin dito guys. Yan. So okay na yan siya. So pakita ko sa inyo guys yung program natin guys, no. Yan. So okay na yan siya guys. So subukan natin guys, no, kapag magkaroon siya guys ng Google account guys. Kapag magkaroon siya guys ng Google account guys, so subukan natin guys
bypass rin guys, no? Gamit guys yung ano natin. Gamit guys yung software tools natin guys. So click lang natin guys, English tayo. So reboot device muna tayo guys. Try natin reboot device. Click natin guys yung okay. Yan. So 5% na lang pala siya guys, no? So charge natin guys, baka bigla siyang maano guys, no? Baka bigla guys na hindi siya mag-successful guys. Yan. 5% na lang kasi siya guys, baka bigla siyang mag-shutdown guys. Yan. So antayin lang natin guys. So tanggalin natin ito guys. Tanggalin muna natin ito guys, yung connector nito. Yan. So power off natin. Okay. So antayin natin guys, no? So yan siya guys, no? So pabalik-balik siya guys. So ang gagawin natin guys, try natin guys mag-factory guys, no? Data error after select language, please select wipe data to recover system. So click natin guys yung ano, magano tayo guys, format data tayo guys. So ito guys, meron siyang nilagay guys na code. So type lang natin. Yan, click natin guys yung format. Subukan natin guys, no, kapag maging ano siya guys, successful siya. So charge natin guys, no. 5% na lang kasi ito guys. So okay na siya. Tapos power off natin. Yan. So subukan natin guys, no, kapag mag-successful siya guys. So matik pala siya guys, magre-reboot siya guys, no. Yan. So antayin na lang natin guys. So subukan natin guys kapag mag-successful siya guys. So ayun siya guys, no. So try natin guys kapag meron siyang Google account guys. So kung sakali guys ay iba-bypass rin natin guys, no. Tanggalin rin natin guys. So click natin guys yung arrow na ito. So next tayo, English. So tanggalin na natin to guys. 30% na. So select region, Philippines tayo. Yan, continue natin. So select all na natin. Click natin guys yung next. So skip na natin guys, no. So accept natin. Skip natin. Skip lang. So ito lang gamitin natin guys na navigation guys, yung buttons na ito. Next natin. Click natin guys yung done. Skip lang natin guys. Yan. So welcome. Click natin guys yung get started guys, no. Check natin guys kung natanggal guys yung password or meron siyang Google account guys, no. Yan. So yan siya guys. So antayin natin. Yan. So natanggal natin guys yung password niya guys, no. Yan. So wala na rin siyang Google account guys. So yung ginawa natin guys, kung sakali sa inyo guys hindi gumana guys yung volume, ito guys yung volume down na ito. So pag sabihin niyo guys yung volume up and down guys, no. Yan. So sa akin guys ay naging successful naman tayo guys, no.
Yan. So I hope guys na makatulong sa inyo itong video tutorial natin. Sa mga bago pa lang sa ating channel guys, no? Huwag natin kalimutan guys, i-click guys ng subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod natin guys na video tutorial. Thank you guys and God bless sa lahat.